Viitne, kell on 7. Läbi juba. Jah, näed, juba läbi. Kõik on läbi. Läbi jah, paar minutit. Võtke jah, rabage sealt, kes peab rabage, inimene maha hakkab siit. Ehk siis tere tulemast nüüd siis järjekorras juba teisele Eesti Ulmühingu korraldatud sündmuste sarjas õhtud Eesti Ulmega. Mida me siis nüüd jõudumööda katsume terve selle hooaja siin teha. Ehk siis iga kuu teisel reedel kell 7 ja siin samas saalis. Ja läbi hooaja see tähendab seda, et kui hästi läheb, siis ikka juunini välja. Täna siis teine kord, eelmisel korral oli meil see esimene vasikas ja üldse ei läinud aia taha. Ehk siis eelmisel korral oli meil Joel Jansi ja Maniakide tänava ühine romaan ja kirjastus Lummur romaaniga Kosmose pikk pari. Täna tutvustame siis kirjastuse fantaasia välja antud õhtantoloogias Raevupäevad. Ja võibolla esimese hooga siis, kuna siin on kindlasti inimesi, kes eelmine kord ei olnud, siis jah, see väike selle sarjatutustus ka, selle ürituste sarjatutustus, et järgmisel kuul siis 8. novembril räägib Raul Sulbi meile Wellsi mõjust urmekirjandusele ja noh, vaatame siis, kas käib koos raamatuga või ilma raamatult, aga Wellsist räägime. Siis 13. detsember on meil plaanis Kirjanike liidu romaanivõistlusel teise koha saanud romaani Tondilater tutvustus autor Joel Jans ja temaga räägib žürii liige Mairi Laurik. Jaanuaris, 10. jaanuar on plaanis tutvustada või rääkida siis Isaac Asimovi mõju ulme kirjandusele tänu sellele, et Asimovit saab siis 100 järgmisel aastal suur juubel. Veebruarit ei oska veel hetkel öelda, hetkel on lahtine, mis seal tuleb, midagi kindlasti tuleb. Ja 13. märts on siis ulmeühing 25, siis ulmeühing, kui on juubel ja tuleb meile rääkima Kurmo Konsa ulmemaailmade loomisest. Ja sealt kaugemale veel väga täpselt meil paigas ei ole. Et siis vaatame, mis meil seal siis veel tuleb. Siis muudest korralduslikest küsimustest alustuseks, et kõik, kes nüüd niilise on tulnud ja meil juba asi käib ja kõik istuvad kriminaal-krabinaal kuhugi maha, enne kui ära lähete, kindlasti olge hea leidke see hetk seal taga, on selline suur paks raamat laua peal, ehk siis nii-öelda kirjanike maja külaliste raamat, et olge hea, pange ennast sinna kirja ka, meil on endal ka pärast tore aru saada ja vaadata, et palju meil külalisi käis ühel või teisel õhtul. Siis ongi jäänud veel üks ja viimane siia laua peale. Meil on siis selline traditsioon, et koos selle ulme õhtuga, kus me siis räägime ulmest ja tutvustame ka võibolla mõnda raamatut, mis ei ole isenedest eesmärk raamatult tutvustada, et kui õnnestub siis väga tore, kui õnnestub räägime niisama ulmest, et siis sellele lisaks on meil võetud selline plaan, et igal üritusel me tutvustame hästi lühidalt alustuseks ka siis ühte pühaste ruulikoja õlut, käsitõõlut. Pühaste on meie hea sõber ja eelmisel korral siis oli meil siin üks selline lahjem natukene tegelane, aga seekord on siis Ushel Pabi selline õlu 6% ibu, ehk siis mõrduse indeks 40, mis tähendab, et üsna IPA on siis stiil, ehk Indian Pale Ale. Üsna täpselt seal alumise piiri peal, kui ma eelmisel korral ütlesin, et IPA-d hakkavadki 5,5 volüümist ja 40 ibus, siis see täpselt 40 ibu on ja natuke 0,5% on siis kangust ka rohkem kui see alumine piir. Pruulitud sidrun aloisiaga, ehk siis üks selline taim, mis kasvab Lõuna-Ameerikas.
mis siis nagu nimi ütleb, on eeterlikku õlisid paksult täis, sobib hästi toiduainete tööstusesse, teed on temaga hea teha, saab sidurine maitselise teed. Ehk siis nagu nimi ütleb, peaks ta siia ka siukest siduni või troopiliste viljade värskust andma ja seda peaks võimendama siis kasutatud humalad, tsitra, mis annab maitset kui aroomi, just selliste troopiliste viljade ja tsitru selliste oma ja mille kohta vähemalt suur õllenina karmatüür ütleb, et õige tsitra tunneb ära sellest, et ta pidavad andma õige kerge kassipissi aroomi asjale juurde. Ja teine humal, mis siis on kasutatud, on kashmiir. Nii et pruulitud on see õlu koostöös taanlastega, ehk siis Kopenhaageni amakeri pruulikoda. Ja tänu sellele, et ta on ühispruul, väidetavalt teda väga palju ülemäära, palju just Eestis liikunud ei ole. Sellainen suhteliselt arukordne variant, ilmselt teda siit niivisi kätte saada. Ilmselt peaks suurem osa sellest partiist siis ka Taani. Ja siis, ega ma õllest see kord rohkem väga pikalt ei räägi, mis ma siin palun kindlasti, et pärast olge head, pange need tühjad pudelid sinna taha laua peale kasti, sest nad umistaks siis muidu siin prügikastid ära ja siin kõige mõistlikum sellesse kasti panna, kus nad algselt olid, et siis ei jää nad meil ette pärast. Nii, ja räägin siis raamatust ka lõpuks. Ehk siis, kuskil sai küll välja kuulutatud, et me kaks sõna räägime ka kirjastusest ja sellest ulmesarjast laiemalt, kus ta kuuda kuulub. Ainult tõesti kaks sõna, suurem osa rahast on siin nii ulmeteadlikud, et teavad nii kirjastust Fantaasia, kes on nüüd üks põhilisi ulmeraamatute väljaandjaid meil, kui teavad ka seda Sündmuste horisondi sarja, kus see raamat sees on. Raamatu tagakaane pealt vaatab vastu number 69, mis tähendab, et sellel sarjal on juba raamatuid päris kõvasti Sündmuste horisondil. Ehk siis tegelikult juba 70 on siin. Ja värskes kaltsi on 70, see on siis nüüd enam vähemalt 11 aasta jooksul, 2008 ilmus esimene Sündmuste horisondi raamat. Ma ütleks selle kohta, et väga hästi, et suur käid raamatuid. Ja nii-öelda nagu ikkagi asjad aina paremaks läheb, eks ole. Nüüd Eeva, kes siis on kirjastaja, tekitas mulle sellise väikse portsu, sellise spikker küsimusi ka, nagu, et mis siis võiks kõnelada tulla, et ma siis natuke paari sõnaga katsun rääkida. Ma siia väga ennast ära ei toeta, kui maru jaan seista. Et ma ise ei ole väga niimoodi mõelnud, et minu tõlgitud asjad, tegemist on siis tõlke antoloogia või tõlke kogumikuga Raevu päevad tõlgitud vene keelest. Ma ei ole ise päris niimoodi mõelnud, et nüüd minu tõlgitud asjad oleks kuidagi nagu mingi minisari selle Sündmuste horisondi sees, aga jah, mingil määral ta nagu natuke niimoodi kipub olema. Et just need kogumikud, ehk siis tõlkinud ma olen muid asju ka karvaani, aga just need jutukogumikud, kuna ma olen nad ise ka kokku pannud, mitte ainult tõlkinud, siis jah, kui võib-olla jätta kõrvale see Strugatskitel põhinev keskpäeva varjud, mis on natukene teine ooper, siis need järgmised, ehk siis me armastame maad kaks, viimane laev ja nüüd Raevupäevad, neid võiks võtta küll nagu mingit mõttelist rida mingil moel. Kuigi tundub, et nad on täiesti kardinaalselt erinevad, et esimesed kaks oli, nii peal kirjutab ära, me armastame maad, selline lahkumised, naasmised, armastus maa vastu, natuke helgem pool, see kord Raevupäevad, et kus see siis sama asi saab olla. Aga kaudselt küll, sest et kui ma hakkasin ise seda tagakaane tekstiki tegema ja mõtlema, siis ma ise avastasin ka, et jah, et seal on see kogumuute punkt, ehk siis kõik need asjad, need lood, need jutud, ka need kogumikud tegelevad natuke sellega, et nad üritavad defineerida inimest, et kes me siis oleme, mis me oleme, kuidas me käitume, ühe nurga alt, teise nurga alt, esimesed kogumikud, jah,
natukene võib-olla algselt isegi natuke naivistlikult, niisugune hurraapatriotism ja kõik see pool, et noh, lendame, lähme, arutame, alistame, isegi ei teaks maanduda, aga lendame. Aga noh, sealt hakkas juba jõudma see asi teise selle, me armastame maad kahe lõpuks sinna, nii kus see armastusmaa vastu läks nii suureks, nii-öelda teiste elu hinnaga tuli ikka maale tagasi pääseda, et siis siit nagu loogiliselt edasi minna ongi siis nüüd see, et mille kõigega inimesed suudavad veel hakkama saada siis. Ehk siis selline mustem, süngem pool natukene. Et selles mõttes jah. Veel vene äng. Jah, niisugune, kas ta ei, ta ei ole isegi vene äng, vaata äng on see teine, siis on see, mille kohta siin meil on ennegi öeldud, et noh, istuvad köögis, joovad viina ja rebivad maikad, eks ole. No, ei, siin niisugust maailmavalu otseselt ei ole, siin on ikka karm andmine tikki peale. Jah, et selles mõttes nad nagu mingisuguse rea moodustavad ja ma katsun seda rida jätkata, sest noh, nii nagu me armastame maad kogumikega oli, et noh, kaks viimane laev. On nagu plaanis ikkagi teha ka raevupäevad kaks. Vähemalt esialgu. Pealkirjad saavad otsa. Ei, no aga see on... Pealkirjad... Jah, mõnes mõttes sul on õigus. Ma räägin neist pealkirjadest ka. Lihtsalt see on see, et ta läheb nagu mingit loogilist kuidagi radapidi. Ehk siis selle raevupäevad kaks töö pealkiri võiks hetkel olla siis sissetund pimeduses. Ehk siis natukene mitte nüüd ei keskenduks enam niivõrd ainult sellele, mis inimesed siin toimetavad ja omavahel teevad, vaid ikkagi selline kuskilt mingi jõud, mis üritab siis tulla sisse, alistada, anastada, allutada ja noh, mis moodi siis asjad käivad. See on nagu päris hea pealgi, mis see praegu võib kaks nii uudida? Vaata, et oleks ikka mingi seos selle asjaga. Maini taga kaane ära siis. Ja siit on raamatud, on kaks tükki siin. Ei, ma tegelikult mõtlen, et selle rahu päevad kolme võiks ka veel. Saa aru, sõda ja rahu on ka kaks tükki. No, mäletad, eks ole, kui ikka teha, teeme kohe triloogia. Just. Kuigi sul tuleb tegelikult ju sisse ka seda sissetungi pimedusest, tuleb ju ka selles raamatus. Nüüd on keskel on ju mitu lugu tegelikult sellel teemal. Mingil määral tuleb, jah. Et jälle siis, noh, see seob nagu jälle tegelikus kokkuga võib-olla järgmisega, et jah, siin on ka natuke. No siis 30 aasta pärast saab, siis see võtakse välja raevupäeva 33. Ei, päris niivis ei plaani, siis katsuks mingi järgmise asja võtta. Rõõmupäevad. Rõõmupäevad, jah. Hullud päevad. Jah, noh. Hullud päevad kaks. Jah. Spotman oli. Okei, pealkirjadest rääkis või, noh. Nii kui nii, siin üks selline teema, mida oli, et võiks nagu puudutada, et kuidas need raamatud nagu sünnivad ja kus need ideed tulevad. Okei, see on see toid küsimus igal autorile, kes kuskil käis, kus tulevad ideed. Kui teaks, oleks ammu miljonär. Aga tea ikkagi, kuidas need raamatud nagu kokku saavad või kuidas need lood sinna raamatusse kokku saavad ja kuidas see nagu see tervik tuleb või mis loogika järgi mina oma neid kogumik üldse teinud olen, et mis põhimõttel ma neid nagu valin või jah, kuidas ma mõtlen selle, kui ma seda teen. Noh, hakkab üks ükse kogumiku koostamine ikkagi alati piita sellest, et loed mingid asju ja noh, mingil hetkel kuskil hakkavad endal ka mingid seosed tekima, et see on mingi samalaadne asi nagu mingi teine asi, mingi seosed nende vahel, et need sobivad nagu mingisuguse teemaga omavahel kokku. See on selline kentsakas asi, ma ei ole alati üldse kindel, et need seosed, mida mina nendes lugudes leian, kas teiste jaoks need seosed üldse töötavad või kas nemad neid näeksid. Siis on lihtne, mina panen kante vahel kokku, ütlen, oi, need on omavahel seotud, kõik idavad takka, jaa, juba hästi pärasid. Et no see on siuke natuke selline mõtlema suunamine, et sa oled, noh, kui nii öelda, see uusis on. Et kui nad lihtsalt ühekooga kuskil lugejale ette saab, et mina ei ole kindel, kas kõik näeksid neid saab. Aga kuidas sulle arvustustes on tundunud? Sellest on kirjutanud neist raamatudest hulga igasuguseid kokkuvõtteid ka, et kas on aru saadud, mis sa tahtsid või ei ole üldse aru saadud? No, ma ütlen, see on ju kallutatud, ma olen ise ju ette öelnud, et sa ole. On nii. Et sellepärast ongi, et kui te loeksite nüüd kuskil originaalis, erineval hetkel ühe ühest kas teisest, kas see palju huvitavam teada saada, kas see töötab samamoodi.
aga noh, mul aeg-ajalt need lugedes mingid sellised seosed või mõtted tekivad, et tule, see on mingisugune samalaadne või sama ooper, nagu, et see kuhugi läheb mingisse ühtsesse teemasse, tuleb vähelt välja mõelda, mis see teema nüüd täpselt ära neid seob, mis see siduv pealkiri või teema võiks olla. Ja eks ma siis panen neid nii-öelda kuhugi kõrvale, mul on selles mõttes jube halb mälu. Jürgaga siin teine kord, kui ma räägin, eks ole, noh, puistab igasuguseid nimed, muidugi ta unustab ka pärast ära, millest me rääkisime, aga sel hetkel tal tulevad need nimed, et see kirjutas seda, too kirjutas toda. Minul on see häda, et ma ei suuda neid nimesid ja autoreid ja lugusid niimoodi pärast kokku panna, kui loed mingi portsu läbi, kui kohe üles ei märgi, kelle lugu täpselt mis oli ja no, et enam mis asi see oli, siis ühel hetkel hakkab see, et oi, juve ja lugu oli, otsiks üles, aga kelle oma see oli, keda ma otsima pean. Aga sul on mingi üks suur fail, kui sa juba reaastad kohe nad kuidagi ära, et need on rõõmupäevad, see on raevupäevad, siin on hullupäevad. Jah, nüüd juba on. Nüüd juba on, jah, mingi selline, noh, mingi nimekiri nagu, et oot, et need lähevad sinna kuhugi ühte portsu, et need kuidagi võiks sobida. Loomulikult see muutus on seal midagi välja, aga jah, suge, noh, algust hakkab pihta. Ja siis on kuskil, et kui seda võiks lugema, toda võiks vaadata, et äkki sobib kuhugi. Aga siis võib kohe küsida, et kui palju sul veel tegelikult on selliseid plaane, mida sa nagu välja ei julge isegi öelda, aga palju sa numbriliselt on? Selleks on, ma ei julge välja öelda. Ütleme nii, et mõned on, jah. Mõned on... Mõned triloogid. Jah, päris nii ole. Aga mõned on selles mõttes, et ma ei tea, mis neist saab või selles osas, et noh, okei, sina küsisid, sa ise ka tead, kui oleme rääkinud, et mul oli üks idee, ühe teemaga, siduva teemaga, millest praegu üks kandes jutt võeti ära, läheb Nikarevi kogu. Mis tähendab, et mul tõmasi vaipalt ära, mul on üks suur tükk, oluline tükk puudu praegu sellest tervikust ja ma ei tunnud ette, kas ma seda enam üldse teen. Aga annab sa kordus põrkena? No ja see on üks variant, jah. Nii peksa. Loogina. Loogin oigi oleks olnud ka probleemi, kui oleks selle kätte saanud, eks ole lihtsalt arvi jõudis ette. No see on see plaan, et vaatame, mis teeme, et võime korsustrükkina näiteks ühele hetkel teha. Aga mõtleme, las ta olla hetkel mõtleme. Ma tõkin üle, eks ole. Ei, okei, selles mõttes, jah, et ma olen nüüd nagu kuhugi mingid märkmeid enda jaoks teinud, sest muidu mul läheb meelest ära. Ja kui väga pikk aeg ja vahelis mõnda asja tuleb teinekord lausa üle jälle lugeda, et kuidas ta nüüd oli ja kas ta nüüd ikkagi haakub, mis see ei äkki ma leia mingi parema või noh, midagi sellist. Nii et isenesest jube suur töö on selle lugemine ja seda üldse ei ole palju teha kui tahaks. Et tegelikult siin Lauri kirjutas küll kuud riitsis, et ta arvab, et ta on nagu väga kursis ulmega, aga tema jaoks olid kõik peale Lukjaniku nagu täiesti kõõrad nimed. Ongi paljud on uued autorid, et tekitab siukse mulje, nagu mina olen tullut hästi peaks Vene uuema põlvkonna ulme autorid. No ei tea tegelikult ja ei ole ka kõigi palju lugenud. Et seda kõik on lihtsalt meeletud palju. Milline on? Kus sa siis need lood võtad? No ma räägin, et ma jõudu mööda ju loen, eks ole. Ja mõnikord, okei, on olnud, jah, no taustadest rääkides. Ma võtan siis natuke mingis teises järjekord. Andrei Tepljakov, kelle jutt naabrit selles kogumikus on, andis loa avaldada ja kirjutas ka ja küsida, aga kus te leidsite üldse selle loo? Et noh, ja siis ma mõtlesin ka, et aga kus ma siis leidsin? Kompetentsetele organitele. Ma hakkasin ise ka mõtlema, et kus ma selle loo siis kätte leidsin, et mis värk sellega siis oli. Suure tõenäosusega ma ikkagi leidsin ta tänu Fantlaabile, ehk siis see on sellainen natukene meie baasi meenutav keskkond venelastel, kus on siis autorid ja nende lood ja nende tutvustused ja inimesed saavad ka hinnata, no mida natuke sarnast nagu meie baas. Ja mis on seal nagu hea, et ma isegi ei ole kindel, kuidas ma selle Tepljakovi loo otsa konkreetselt seal nüüd koperdasin, et kas ma leidsin ta juhuslikult või ma ikkagi otsisin. Sest ma olen aegalt, et mul tekib nagu aru saama, et aha, see on nüüd mingi umbes selline teema, mida ma siin kokku panen ja mul on juba selline ports asju olemas. Et ma olen paar korda proovinud sealt teha sellist filtriga suunatud otsingut. Ehk siis, noh,
paned seal linnukese, mitte kõik autorid, vaid Nashi, nendel ongi siuke termin, eks ole, omad. Neil on isegi siukene sari olemas Nashi kosmosse. Et paned sinna linnukesed ainult Nashid, ehk siis vene autorid, ainult jutud, noh, et mitte romaane, ja siis on võimalik seal, seal tohutu kohti, kui linnukesi panna žanri järgi ja süžee järgi ja ma ei tea mille järgi. Ja siis on võimalik seal nagu ära piiritleda see otsing. Tundub, et taas vajaks ka seda. Ja siis ma proovin, noh, et umbes, et kellel see otsa on? Mingisugused, et mind hästasi, et siin kõrval, et meil peaks olema science fiction ja hea kosmos ja noh, et ta kuidagi haakuks või tuleks midagi sarnast välja. Ja mõnikord on nagu see ka, et noh, et sa vaatad, aha, mul on siukene jutt, näiteks Lukjanenko rohk soojale maale, võtan ta lahti, loen sealt siis neid pindeid ja arvustusi, ja siis seal tutvustuse all on näiteks mõnede lugude puhul. No seal on siuksed asjad veel, et kus kogumike silmub, mis auhindu saanud. Ja siis on seal mõnikord on veel sarnased jutud. No et siis on võimalik vaadata, et kui seal on selline koht, et aha, nad väidavad, et midagi sellele sarnast, et järgelikult tuleks vaadata, et äkki ongi midagi sarnast. Aga kus sa need raamatud otsid? Sellemast ei ole ju lihtne leida vene kirjandust, et tellima siis kord või? Ja venelastega on see hea asi, et võrk on täis kõike. Ka seda, mille kohta ei ole autori õigusi. Korralikult otsid lõpuks leiad kätte. Mis tähendab, et ma ikkagi paraku otsin seal, katsun sealt üles otsida, kui ei ole faili, võibolla on audiofail. Ehk siis ma saan MP3 kuulata, et ma saan ikkagi aimu, mis värk selle asjaga on. Selle pärast oleks sulle pidevalt, et siis kõrvagrafti vahendab pidevalt luuale. Et üldiselt leia nagu väga palju asju kätte. No on ilmselt mingid asjad, mida ei leia, aga väga palju asju leiab lõpuks kuidagi nõuake lõudsat tuhnimist teine kord. Aga siis paperi peal üldse liitja? Ei, mul on paperraamatud ka loomulikult. Ma ikka aegalt suetan neid endale, neid vene kogumike, ruska ja fantastika ja mingid, noh. Aga siis siit kuskid raamatud poistud või jäid Venskas või? Ei, ma ei ole sinna poole sõitnud, ma saan ikka siit kätte ja... Tellid, täna poole teie. Jah, tegitama ka, jah, selles mõttes, et... Tartus on piisav, et Eestis on piisav. Kõike saab, et on mõlemad on. Et on paperkandjal ka. Lihtsalt ma tõlkida eelistan, kui ma juba tõlkima hakkama, ma eelistan tõlkida failist. Mitte paperiga. Paperiga lehti keerata on juhtsalt tüütsu seal kõrval kogu aeg, kui sa kogu aeg midagi teed. Et siis ma eelistan tõlkida failist, on nagu endal natuke mugavam olnud. Aga autorit leidu, kui sa ei ole mõelnud aasta parima, nad annavad ka samamoodi need iga aastas kogumike välja. Teate, aga selle aasta parimaga... Ma tean, et see on kahtsale kuule nimelik, kus kedasi vaadata. Noh, mingid nimed selles mõttes hakkud, kui sa vaatad kas või Ruska Fantastikat, seal hakkavad korduvõimine, mingi aane peal juba mingid nimed. Et jah, see aasta parimaga... See on minu isiklik arvamus, aga minu meelest, kui me teeme näiteks mingi kogumiku, kus on ainult Stalkeri võitja, siis see ei ole minu jaoks ka Eesti parim. See lihtsalt vastu... Ei, seal on muid asju ikka peale Arla ju ka, ikka ei ole ainult. Et maitsed lihtsalt on erinevad, midagi ei ole teha. Ja see ongi nüüd see, et ega midagi ei ole parata, antoloogia või kogumik on koostaja nägu. See, mis koostajale meeldib, noh, see seal ju lõpuks on. Ja selles mõttes, kui ma nüüd mõtlen nende koostamise põhimõtete peale ja võrdlen näiteks Arvi koostatud antoloogiatega. Ja ma ei taha Arvi kohta mitte midagi pahasti öelda. Arvi on väga tore mees, väga tõsine töötatud. Aga kus on probleem? Minule ei sobi tema antoloogiat lõpuni. Ehk siis ma ei saa aru koostamise printsiibist. See on väga häid asju, super häid asju. Ja siis nagu Eesti klassik ütleb, siis on tolksid äkki seal see arusamatu pisu hääng. Noh, ja nii on, et tal on mingi oma nägemus ja ongi see tema nägemus. Ja kuna see mulle väga alati ei sobi, ehk siis seal minu jaoks väga heade jutude vahel on midagi, mis mulle nii ei meeldi, siis selle asemel, et iri seda, noh, öeldakse, et kui ka need laita, siis teiseks. Ja no nüüd ma siis teengi oma maitse järgi ja surun seda teile peale. Aga Veiko, sa just siin rääkisid, et sul on üks, et Arvi on sealt ühe väga olulise loo ära võtnud ja see koostamise asjadest. Aga kui palju see algsega võrreldes see lõpuks muutub näiteks? Kui palju see raevupäevad või lood on muutunud? Ma saan aru, et ikkagi mingid autorid ei anna ju lugusid ja ei saa kättegi neid. Mis ma selle kohta nüüd ütlema pean? Üldse kogu see koostamine, eks ole? Noh, siin rääksin ära, eks ole, miks see... Ma panen su...
mõtte ootu nagu, kui lause poole. Okay. Et kui Arvil on mingi oma sisemine loogika, mida minul on teine kord raske tajudes, mina üritan tõesti nagu enda jaoks panna selle asja kokku, nii et seal on mingi siduv no, teema või siduv asi. No, nii nagu see on, eks ole, et esimene kogumik oli keskpäeva maailm, mis ära sidus, järgmised kaks oli see armastus maa vastu, no, nüüd on mingi selline süngem asi. Et kui ma ise näen, et minu jaoks seal on mingi ühenduslüli, et siis see hakkab nagu tööle. Siis järgmine asi, mis teeb, ega ma teen oma elu keeruliseks. No, kui mõelda nüüd selle peale, et me armastame maad olid mõlemad ju kronoloogilises järjekorras igast kümnendist ja vahel ei tohtinud jääda. Võibudus ma kartsin, et kui meil jääb sealt 80-ndatest vist oli see, kus oli üldse väga vähe üldse jutte. Ja kui saad see üks asi, mis mulle sobib, kui selle kohta öeldakse, et ei, siis on kogu minu see hiilgav idee ju nässuseks ole. Ma ei saa seda enam teha, nii ma olen ümber mõtlema. Õnneks nii ei läinud. Ja nüüd on samamoodi, et ma üritan ju selle asja panna kokku veel niimoodi, et nende hulgas võiks olla ideaalis mõni lugu, mis annab kogumikule pealkirja. No nii nagu oli see, me armastame maad. Ehk vene keeles on ta armastus maa vastu, juba ohvisem leeb. Et see nagu defineeris kogu kogumiku ära, see on seal kogumikus sees see lugu, mida ta annab pealkirja siis kogumikule. Sellel on Kansovski raevupäev, mille ma lihtsalt no, tõssin nagu mitmusest, et raevupäevad, kuna lugusid on palju. Ja no, ma teen enda elu ju keeruliseks. No, kurat, võta pane suvaline pealkiri, eks ole, no, mis seal on siis? Peedi on kogumik 15. See on nagu see, et kuna ma teen teda mingil enda jaoks teistel alustel, siis ma tahan, et see kuidagi oleks vajastus, oleks näha, mis see minu mõte või idee oli või mis see asja, seda asja seob. Ja nüüd tulles selle sinu küsimuse juurde, siis ma pean ütlema, et mul tõlkija ja koostajana on küll hullu moodi vedanud, mina ei tea, kuhu mina neid küll võid, kui panema pean ridamisi, aga ma pean neid ikka palju panema. Kui sa oled vait? Sest esiteks, ma pean Eeva läitäh ütlema, sest Eeva on lasnud mul teha täpselt seda, mida ma ise tahan isegi teadata, mida ma teen. Noh, kirjastaja, eks ole, see vajatsa. Ehk siis, noh, tõesti, see on enam-vähem niimoodi, et kuule Eeva, mul on üks kogumiku idee, paneks kokku. Pane. Ta on õrn aimugi, mis ma sinna kokku korjan, eks ole, ta loeb seda siis, kui mul on kõik ära tõlgitud, ta hakkab toimista. Aga mõtlesin. Jah, no, väga tore. Viimane kord oli umbes see, kui raevupäevad valmis sai, et kuule, et kas teeme järgmise ka, mul siis järje teeme, mul oli juba mõtte tulemas, oh, väga hea, teeme ära. et mul on hullult sellega vedanud, et ma saan nagu tõesti teha, enamasti ju tõlkijatele öeldakse ette, umbes, et noh, kõik suured tõlkijad ütlevad, et kirjastus annab ette, nüüd tuleb see abistik, mäletate, kui ta Estonil rääkis. Rosamunde, eks ole, ja muud need toredused, mis tal seal oli, mis ei anna talle mitte midagi peale sisse tuleku. Et selles mõttes nagu õudsalt hea, kui sa saad nagu teha niimoodi, et sul on nagu vabad käed. Ja siis järgmine koht, mis on siis see, jah, et ka sa õigused ka kätte saame. Ehk siis minul on idee küll ja siis hakkab see natuke nagu kinnine ring, et no selleks, et toetus saada peab olema mingit tõkke näidi, siis juba, et ma juba midagi tõlgin. Samas, no autori õigusi me ju jälle enne väga taga ei aja, kui mingisugused toetused peal on. Et see on natuke nagu selline kinnine ring, et no mis hetkel siis nüüd mida nagu teha või kuidas teha. Et kui raha juba käes on näiteks kulkalt, siis on ju jama, kui mõni autor ütleb, et ei, ma ei anna. Ja siis pead hakkama jälle kõike jooksult ümber tegema. Et see on nagu see keeruline koht ja see ajab nagu natuke närvi teine kord, aga ma pean ütlema, et meil on sellega ka ja minul on sellega õudsalt vedanud. Ehk siis me oleme saanud kätte no, peaaegu kõik, mis me oleme tahtnud välja arvatud, siis nüüd selles kogumikus. Keskväe varjutus me saime kõik kätte. Me armastame maad kogumikes mõlemas, me vist saime ka kõik kätte. Me armastame kõik kätte väljatud viimases kogumikes. Ja viimases. Selles ei saanud ühte kätte, ei saanud taskoovi. Ehk siis alguses oli juba praktiliselt jaksana olemas. Meil on see tore Korženevski agentu, kes meid seal Venemaal aitab ja otsib meile neid asju. Ja esimene info oli ju see juba, et noh, sisuliselt taskoovi ütles jah.
mitte sisuliselt ka ütlesin, aga ma täiesti vihastasin peale, et ta teab, et siis pärast, kui kõik on valmis, siis hakkame lüpingut tegema, siis kõik ei. Ja mis kuramuse põhjusel, noh, kas siis oli see, et alguses lihtsalt oli, et kuulge ühed tahavad tõlkida, ütles jah ära, siis kui kuulisid Eesti, siis ütles ei või mis seal taga oli, mina ei tea. Aga ta kohtus ära ja õnneks see jutt oli lühikene ja no ütleme nii, et sai ka ilma selleta. Tõlge oleks tore, kui oleks olnud. Valu Tapp ja Ubiitsa Pooli oli siis selle jutu nimi. Ta oleks väga hästi siia sobinud. Ta oleks sobinud ja kuhu ta oli mõeldud, oli siis just selle Skorenko revanši kõrval, et see maailm oli hästi sarnane. Siukene tuleviku post-apo natukene selline karm. Aga no ei saanud, see ei olnud väga pikk lugu õnneks. See on tõesti ainukene, mida me ei ole saanud. Me oleme üle kõik kätte saanud. Ja kuni siis selleni välja jah, et noh, Debja Kohveks oli küsida, aga kuski üldse kätte leidsite. Siis oli üks korraldusi meil siin nagu see sama nimijutt, Sever Kansovski. Kuidagi ette, kus inimese ole nimi Sever, põhi. Aga Sever Kansovski on siis üsna tuntud autor ikkagi Venemaal, vanapõlvkonna autor, 80-ndatel oli ära, 1918 ta sündis. Välja nägemised, et on niisugune fotot vaatad, mina ütleks selle kohta, et kui te keegi mäletate, kujutate ette see omaaegne Eesti erastamisagentuuri juht Sarnet, niisugune poti soenuga, värvige see soen kruuniks ja pange niisugused Jööbergi hundsid mina. Siukene taat oli. Et hästi niisugune värvikas tegelane kirjutas ainult jutte, mitte ühte romaani, jutukirjanik. Ja kuna ta suri 80-ndal, siis alati on see häda, et nende juba surnud autorite õiguste kätte saamine võib olla keeruline, et kelle käes on need sugulased, agentuurid, kus see siis täpselt on. Eelmise kogumikuga Kolubajevit me ajasime niiviisi taga, eks ole, et oli vist Kolubajev. Aga leidsime kõik siis tütre tol korral. Seekord oli siis Kansovskiga natukene niimoodi, et oota, mis moodi me, mis me saame, kus me saame. Tuli tükk aega otsida, et kus või mis. No ma leidsin üles, et Kansovskil oli siis tütar. Kus läks asi keeruliseks oli see, et tütar oli ka surnud. Traagiliselt. Ja siis oli see, et noh, et on olemas tütre tütar. Ja siis ma kui selle taga otsimise käigus kogu see traagiline lugu nagu rullus kuidagi lahti, et Kansovski tütar Ilona Kansovska kolis siis oma tütrega Lätti. Ehk siis neil oli siis niimoodi peres, et mõlemalt poolt nii isa kui ütleme põhimõtteliselt selle tütre, kes praegu Lätis elab, tema vanaisa poolt, Sever Kansovski poolt oli Poola vered ja tema ema poolt on Poola vered. See on hästi palju Poola vered sees. Et siis Sever Kansovski tütar Ilona kunstnik kolis oma tütrega Lätti. Tütar oli siis 14-aastane. Kolisid Riiga ja seadsid ennast seal siis sisse. Juured ulatsid sinna, nii siis Riiga või Lätti välja. Ja siis mingil hetkel, kui siis see tütretütar oli, mis ta siis oli 14, nad sinna koolisid, oli 17 vist. Ehk siis ta käis veel koolis. Nad otsustasid tuua vanaema Venemalt ära. Sõitsid autoga vanaemale järgi ja tagasi sõites tegid avari, käisid üle katuse. Nii et Ilona Kansovska sai koha peal surma ja tütretütar siis Karolina Kansovska isand kriimugi. Ja siis oli nagu see olukord, kus ta oli 17 aastat vana, ta käis koolis, ta oli jumala ihu üksil Lätis, tal ei olnud kodakondsus, tal ei olnud mitte midagi. Ja siis sisuliselt oli nagu see, et kuidas saada üldse elamisluba ja kõik ja nii edasi, eks ole. Ja ma jään mingisugused need Läti ajalehe artiklid venekeelselt seal lugesin, sain sellest kogu sellest ajast nagu aimu. Ja siis oli nagu see, et selge, et ta nagu sai selle Läti elamisloa. Tänu sellele, et ema oli tuntud kunstnik ja ta lubas, et see ema kunsti kogu jääb kõik Lätti ja tema selle koguga tegeleb. Noh, karm asi 17-aastaselt siukest ajada siukesi asju.
Ja, aga mina tulisid seda välja, et noh, et Karolina ja kus juhu seda joostati tagasi, siis ole Kansovski, või ta oli siis Gonsovska, sõike poolapärase. Ja ma sain aru, et noh, ta peaks loodetavasti elama Riias, sest noh, Riiga ta jäi, kooli lõpetas ära, läks ülikooli tõlkimist õppima. Ja siis oli nagu see, et okei, et nüüd on siis kuskil Riias on siis tõlkija Karolina Gonsovska, et kuidas me tõnud kätte saame. Et tema läki on siis õigused või lubada midagi. Lõppes asi sellega, et ma lihtsalt kirjutasin siis oma läti keele tõlkijale Maima Kriinbergale, kes minu lasteraamatu läti keelde tõlkis ja küsisin, et kuule, ega sa ei tea siukest inimest Riias. Väidetavalt ka tõlgib ja noh, on, eks ole. Maima kirjutas mulle vastu, et ei, kahjuks ei tea, aga ma leidsin vist tema Facebooki aadressi. Et noh, siukene on ja ilmselt võiks tema olla. Ma saatsin selle Eevale edasi ja siis Eeval tuli umbes järgmisel õhtul vist tuli umbes kiri, et umbes, et jes, ma olen Karolina sõber. Ja siis me saime need õigused sealt ka niimoodi kätte. Ja teine huvitav lugu oli siis selle Aleksandr Puškoviga. Puškov, see on siis jutt, ja nad püüdsid loomi seal selles kogumikus või noh, see on juba siuke jutustuse mõõtu asi. Puškov, tema oli siis see värvides tegema, ma loen teile siit kuskil kiiresti ette, kus tema siis on. Krasnojarski kuberneri nõunik on ta olnud ja nii edasi, kuskil seal Krasnojarski kandis ta siis toimetab. Ta on väidetavalt Venemaa kõige avaldatud kirjanik praegu. Ja miks pärast on see, et ta kirjutab meeletutes kogustes krimit ja selliseid asju, mille nimi venekeeles on Bojevit. Ehk siis selline madina kirjandus. Ja väidetavalt siis küsimusele, kuidas tal õnnestub nimisi kirjutada, ma vaatsin järele. Tal on praegu siis avaldatud 90 romaani, 30 jutustust ja 123 juttu. Ja see 90 romaani tähendab seda, et ta kirjutab suurus järgus 4-6 romaani aastas. Ja viga vastu. Ja, oota, õppida tuleb järgmisest lausest. Intervjuus küsimusele, kuidas seda õnnestub, on ta vastanud, et ta kirjutab kuu aega kurnatuse, siis jovembri teie viime, toimub sellest ühe ööpäeva ja kirjutab edasi. Sammadega kaks ja kolm saavad Eesti urmekirjalikult tõenäoliselt hakka. Tänne mina jõu siia toimumisega. Kirjutamine jääb tegema. Ja siis oli nagu selline info, mis Eeva mingil hetkel ütles, et kuskilt tuli see info, et väidutavalt jube keeluline pidi olema teda kätte saada sellepärast. Et ta kuskil... Ja ma keegi ütles, et teda ei saa kuidagi kätte, et umbes, et noh, ma ei tea, kus meili aadressi tal ei ole ja elab kuskil seal Krasnojarskis metsas ja ovo ämbrid, et viime telefoni kõrge kätte ei saa ja ühesõnaga igavene jaa. Ja mõtlesime juba, et me siis kätte saame või mis me teeme. Ja siis mingil hetkel, sa vist leidsid mingisuguse selle jälle Facebooki aadressi. No, kas ta viime läks nii hästi siis. Ja siis Eeva kirjutab ja küsib, et kuule, et kas see võiks olla selle Puškovi näiteks lapsed poeg näiteks või mingi Facebooki aadress on. Vaatsin, mõtlesin, et oot, et elab õiges kandis, Krasnojarskis. Ja ma mõtlesin, et aga Puškov minu mälu järgi seal kuskilt lugedes sai isaks alles mingi 3-4 aastat tagasi, et vaadab poisid kolmesed mingi Facebook väga on. Vaatsin ees nime ja kirjutasin Eeval, et kuule, et see peab olema Puškov ise, et siin ei ole muud varianti. Ja siis kirjutasime talle siis kirja sinna, et umbes, et noh, et kas teie äkki olete nüüd see Puškov, see Venema kõige avaldatum autor. Jaa, muidugi. Jah, et on küll metsas ja e-mail ei ole, aga Facebook oli täitsa olemas ja lõppes veel asi sellega, et nagu Eeva mulle kirjutas, et ta pakkus nagu lepingut ja traditsioonilist rahasummakest, mis ta õiguste eest pakkub, et Puškov oli kirjutada, võtke nii sama. No kuidab kirjutab ühe ja kõige avaldatum on see lihtsalt ei ole probleemi ja küsimust sellega. Nii et selles mõttes jah, me oleme saanud kätte praktiliselt kõik, mida me oleme tahtnud ja sellega on juba hästi läinud. Ma ei ole pidanud väga ümber midagi mängida. Kas seda siis sama hästi läheb, mina ei tea.
aga see Taškovi asi ei muutnud väga palju midagi, me jätsime lihtsalt ühe jutukse vahelt välja kõik kogu lugu. Aga see on tõlgitud ikka või? No jah, see on mul tegelikult tõlgitud, see lühike jutt, ta on isenest ära tõlgitud. Meil oli see info, et jah, kõik on korras. Aga siis kuskil äkki faili on saad salajane saata. Ma mõtlesin, et okei, et ma loen teile täna ette, et kirjaliku märki alles ei jää, ma loen teile ette, mis on aga lasta jää. Siis jah, et mis nagu nende tõlkimise asjad juures keeruline või raske on, et selline küsimus oli ka, et vene keelega on see häda, et no isenesest väga rikas keel. Ja paljud asjad on nii teistmoodi, neid on õhtsalt keeruline kuidagi ümber panna. Ja mida mina olen tähele pannud, või tea, võibolla sa oskad nagu kõrvalt ka öelda, kuidas sulle tundub, aga minule nagu tundub selle vene keele tõlkimisega, et kuna ma praegu tõlgin Eevale ühte versiinini asja, et seal on väga palju sellist, vene keelele on omased, oluliselt rohkem kui eesti keelele, et seal on palju rohkem sees sellist usuga seotud temaatikat, kuna nad on võidi usud krahvas, siis see on neile nii palju omasemeks ole, et seal mingisugused sitaadid, lõigud siit seal, noh, seda on üsna palju. Meie jaoks on see nii palju nagu võõram, et kui palju tõlgid ära küll, eks ole. Aga esiteks see, et usk on juba natuke teine, et see vene õigeusk ja luterlus ei ole üks ühed üks ja sama, mis tähendab, et need liturgid ja laulud ja sõnad ja noh, need ei ole need. Ja teine asja, kui palju needki meile siin väga ütlevad, et kui sa nüüd otse piiblist asja ei võta, eks ole, või on mingi, ma ei tea, mis liturgias kuskil midagi, see ei ütle väga palju teile suht midagi. Teine asja, mis mulle silma on torganud, on see, et noh, siin samas selles koguduski ei valeta järgmises, mida ma praegu loen ja vaatan. Tuleb mingi tegelane, eks ole, tal on kriminaalne taust, ta kuulub organisatsiooni, tema sõnavara. Vene keeles on see platnoi sõnavara, nagu seal kultuurise sõnavaras, nii palju sees, et seda teatakse. Meil ei ole mõte, et mingit vanglas on kooli kuhugi toppida, keegi see mitte midagi aru. Aga seal on see nii-öelda see madal platnoi žargoon on nii palju sees, et sellest saadakse aru, et see on nagu sellest välja murdnud, sellest kohast, kus ta oli. See on ilmselt seotud selle ajalooga ja sellega, et nii-öelda need seaduslikud varakad ja kõik ja nii edasi, et see oli kõik nii läbi põimunud, et seda teatakse. Ja sellega on natuke keeruline jälle, noh, kuidas sa seda tõlgid või mis sa sinna paned nagu eesti keeles. Ja siis on veel igasugus üks nüansse, mis seal tuleb, et suur keeleruum, suur kultuuriruum, seal on palju rohkem teose, mis on vene keelt ära tõlgid, mida eesti keeles võib-olla ei ole olemas. See tähendab, et igasugused viited on nende jaoks loomulikud. Noh, võtame kas või lihtsa asja, kes nõukaajal üles kasvas mäletab, et venelastel oli tohutu hulk Sajus multfilmi multikad, mis olid tehtud vana kreeka legendide peale. Ehk siis venelased teavad vana kreeka mitoloogide legende väga hästi. Minu vanune inimene, kes võiks neid vene multikaid mäletada kõrgharidusega, mis tähendab, et võiks olla silmaringi, vaatab mulle otsa ja küsib, mis asi see prokruste see säng on? Yeah, right. Mis sa teed, eks ole? Inimesel on kõrgharidus, lapsed oli möödus samal ajal kui minul, kõiki neid vene multikaid on näinud prokruste see säng, oli see asja multikas olemas täiesti. Rääkimata sellest, kui üld levinud nagu asi see on või mõiste. Et noh, neil on seda asja natukene rohkem. Kui minu mõelest meil. Mis tähendab, et mingite asjade tõlkimine on natuke keeruline. Plus siis see, et noh, praegu vaatsin seal samas versiinil teatud sõnamängud, ehk siis keele grammatika töötab teistpidi. Kõnivad ja on kirjas, eks ole, et see annab mingi nüansi, mis läheb kõikest kuramust kaduma. Kõnime mööda tänavad, eks ole, noh, ehk siis kõnime mööda Richelieu tänava. Richelievska, järelikult okei, uulis see Richelievskava või Richelievska ja uulis saaks vaja. Aga peategel ütleb, et ega ma ei tea, kes see Richelievski selline oli. Aga noh, keel võimaldab siukse kombinatsiooni tekitada, sest käendes on see mõlemad nagu nii Richelieu tänava kui Richelievski tänava. Mõlemad pidi saad või talu saada. Et ega ma ei tea, kes see Richelievski oli. Aga juuda keegi oli. Ja kui katsu saan selline eesti keelde tõikidest, eesti keele grammatika... Panegi nii. Jah. Ja siis tuleb panna mingi selgitus. Ma panegi selgitus.
jah , Richelieu'd teavad , aga see , eks ole , üks tegelane äkki ütleb , kes see Richelievski oli , seda ei vii enam kokku . Veiko , kas ei ole pigem küsimus selles , et venelased tõlgivad foneetiliselt need välismaa nimed ? okei , see on , see on järgmine asi , see on see toredus , et jah , nad tõlgivad täpselt nii , nagu nad või noh , kirjutavad neid vene või neid vene keeles neid asju nii , nagu nad kuulevad , mis tähendab , et tõlkimine selles osas on üks paras pealoom . Veršinil praegu on selles mõttes hästi , et tema on hetkel kasutanud , see , mida ma teen , on kasutanud reaalseid mingi noh , kuskilt igasugusest mütoloogiast pärit nimesid . Küll kuskilt Tiibetist ja küll kuskilt Aasiast ja Kreekast ja igalt poolt . mis tähendab , et kui sa vaatad , et tüübil on mingid kolm nime , siis sa võid rahumeeli ühekaupa nad Google'isse visata ja sa saad mingi vene Wikipedia artikli ja siis saad aimu , et kirjapildi järgi , et mis asi see nüüd tegelikult oli , et see oli mingisugune Assüüria mingi jumal , kelle kirjapilt nagu muus keeles on hoopis teistsugune . ja seda leiad ta vähemalt üles . aga on ju ka selliseid variante , kus kui autor ei kasuta selliseid tuntud , mingisuguseid väga tuntud nimesid ära , vaid paneb seal mingeid suvalisi lääne nimesid , siis noh , ma ei tea , mingite prantsuse nimedega näiteks on täiesti võimalik , et see , mis ühtepidi vene keeles hääldub ja niiviisi ka kirja pannakse , võib originaalis umbes kolmel erineval moel olla . ja mis ta siis lõpuks võiks olla ? seal on pigem vastupidi , et ühest nimest on tehtud kolm erinevat vene tõlget . on hüvasti näiteks . ei no okei okay, , see ka veel , aga ma ei mõtle isegi seda , noh , see väljamõeldud tegelane , eks ole . lihtsalt kuna see prantsuse keele hääldus on nagu ta on , siis seal on võimalikud erinevad kirjapildid , aga vene keeles läheb ta kirja ikka ühtemoodi , vahet pole , sest hääldub see asi sarnaselt . noh , siis ma olen mõnikord mõelnudki , et siis ei ole ju vahet . noh , kui ta hääldub sarnaselt , et no siis ei ole ju tegelikult vahet , sest originaal ei ole ladina tähtedes , vaid originaal niikuinii on kirillitsas  mis tähendab , et keegi ei tea , kuidas ta siis ümber tõstetud nüüd peaks välja nägema , et kui see asi , mis ma nagu ladina tähtedesse ümber panen , lõpptulemusena hääldub samamoodi nagu see seal , siis on asi korras . aga noh , see on natukene jah , selline asi , mis keeruliseks teeb . ja tõlke juures , mis oli see tore koht ? Vahetasin Eevaga siin pikalt kirju selle sama raevupäevade osas , kus nad siin ratsutavad kohe siin Kansovski esimeses loos Raevupäevad , ratsutavad ja minul oli siis tõlgitud , et sellel hobusel oli siis kaardusninamik . kaardus minu meelest , oota ma otsin selle koha üles . see oli päris alguses ja nii , metsavahet ratsutas kumertuva ninamikuga kimli täku seljas , toonad vett ja kõrvimäraga tema järel  ja Eeva kirjutab mulle , et mis mõttes kumertuva ninamikuga , et hobustel on tema meelest kõigil kumerdu , et miks seda peab nagu eraldi rõhutama . no ta tegelikult on sirge . ta ei ole niisugune väga kumer , aga sellel oli . ja et kas see ikka on õige ja kuidas see peaks olema , lõpuks kirjutasin Eevale , et kuule , minul ei ole käepärast , ma ei saa minna Lutsu raamatukokku , aga mine otsi see esimene tõlge üles , mis oli kunagi Horisondis . see aastas . nooruses . või oli ta nooruses ? ei , nooruses . jaa , õige . Noorus 74 numbrid 1 ja 2 , mul on juba siin kirjas . et otsi see raamatukogust üles , vaata , kuidas nemad 74-ndal selle tõlkisid . no ja Eeva kirjutab mulle vastu siis , et see lause oli seal niimoodi . ees sõitis metsnik , kongus ninalise halli täku seljas . hobune oli kongus ninaline . Mati Paga tõlge . ja selle peale siis me leidsime , et noh , et see kõlab nagu minu meelest veel jubedam . mul tuleb kohe meelde umbes samast ajastust , kui mul need Riio rääkisid , kuidas meie olime kunagi noortena , noored pikad lokispäised kongus ninalised poisid . mul tuli kohe meelde , et hobusel ka ikka kongus nina , et mis asja . et no lõpuks ta jäi ikkagi kumerduva ninamikuga , vähemasti ninamik on anatoomiliselt õige termin selle asja kohta , mis tal seal on  koon on koerlastel reeglina . kõigil on koon olnud . vaja segadust . et jah , kasutatakse ninamikku , nagu ütleme , selles anatoomilises terminoloogias ka ikkagi . koon on see rahvapärane . loo lõpupoole saab ninakas hobune vastu põlvedest . sest et seoses põlvedega , millest me Eevaga rääkisime , kuidas hobune muutub põlvili . aitäh , kas see oli väga õige ? siis ma pöördusin oma hobuse spetsialisti poole ja tema ütles niimoodi , et hobusena on küll põlved , aga mitte seal . noh , jah , tal on tagapool põlved . kus peab põlved on tal kusagil kuu
kuus aastat. Ja et see, et kogune kukkus esialgadele põhi, no, see ei ole korrektne, kas tema... See on see rahvamärani ütlemine, jah. Anatoomiliselt ei ole korrektne, jah. Aga see, mis rahvamäraselt ilmselt... Ma ei ole nagu midagi siin tema, et ka soovusel on põlved. On, ei, põlved on ikka. Jah, jah. On, aga mitte seal, kus sa arvad. Põlved on ikka selles mõttes, et jah, see on olemas lihtsalt... Ütleme, see päkk on tal palju pikem, eks ole. No, tal on praktiliselt üks rahvas äkki. Jah, jah, ja see, mis seal ees üleval liigub. Ja põlved on ta tagu ja mitte esimestel. Jah. Esimestel on ka põlved, aga need on ka seal üleval. Näe. On. Seal kus... Jah, need põlved. Seal kuskil peab olema. Seal on vaatanud... Õudselt tore on see, mis ta meil siin oli, siis nüüd koletis. See on nii toredad vahvad väljendid, et tulevad mingid tüübid autot lahutama ja siis peategelane seal tahab abi saada ja tahavad õue ja siis avastavad, et on ja mingid tõmmud tüübid lahutavad seal autot ja siis see majavalu ütleb selle kogu, need on ju kaukaso venemaalased. Ja siis... Et noh, sõna venelane, et sellist sõnagi ei ole olemas, et te tahtsite öelda, et mitte türgi päritolu venemaalased. Et see on hästi poliitkorrektne ühiskond, kus, nagu see peategemisel ütleb, et kui tänaval kõnnib paksuke, ei ütlema, et seal läheb horisontaalse orientatsiooni või isik. Või kui ma näen tänaval pimedat, siis tuleb mulle vähegi nimetada teda teisiti nägijaks. Ja narkomaani kutsutakse seal narkariks või pilvikuks, mitte ebatraditsiooniliste ravivahendite kasutajaks. Ja kuskil oli siin veel üks, oli paadialused, aga oleks pidanud ütlema, et mitte standardse elukoha valikuga inimesed. See on ka hästi poliitkorrektne asi oli. Aga mis oli võibolla natuke raskem, oli see sama seal nad tapsid, või püüdsid loomi seal. Seal olid näiteks sellised kohaduse peategelane meelega konstrueeris väga keerulisi lauseid, et robot nagu nii-öelda kokku jooksutada või vaadata, et kui suur on roboti, õigemini roboti peremeeste sõnavara, palju nad on inimeste tsivilisatsiooni uurinud. Ta üritas kasutada slängi ühe sõna. Jah, ta kasutas slängi, eks siis originaalis oli Eit Vaert Sapiensili Poprastu Halui, sest Jana Sestjorka. No sest Jorka on jälle see kriminaalne släng või see platnoisargoon, mis tähistab nagu hierarhias, organisatsiooni hierarhias kõige madalama tastet, no see on see kardipaki kuus, et see ole sest Jorka. See oli vist palopiks kõige. Ja mina tõiksin ta siis ära niimoodi, et... Kuule tõbras, oled sa saavad, et see lihtsalt tavaline palop lekkis tallaalune. Ehk siis noh, ühesõnaga mingid siuksed... Sõnad, mida ei pruugi siis see tsivilisatsioon teada. Ot imenad varseljoona ja vabuskut või uopkasjak. Noh, paneme veel eesti keele. Selle ma panin siis niimoodi, et nimelt see siiruviruline sitikas, et susi siin söögub. Et noh, lihtsalt siis tuleb mingisugused eesti väljendeid siin panna, mis ei oleks ka samamoodi sellised. Noh, ühesõnaga, mida sõnasõnad mõistes võib kuugi väga rakva minna, sest seal mõttes ka, et ma tahaksid peremeestele vastu hambaid anda ja rohud ei saa aru, et mida sa tahaksid neile anda. Et noh, ta võtab nagu sõnasõnad neid asju. Kas ei ole mõelnud selle peale, et siukesi lugusid võiks anda välja nagu Nõukogude Liidu poolt kirjakult Fermi konspekti, kus oli kõrvuti, kes nagu lehed pehele, ühel pool oli originaal ja teisel pool jooksis tõlge. Seda siis saaks 2 korda arvama paperi. Jah. See oli umbes see, et kes see käis seal... Sina tõitsad Itaalia väljaandja neid seal... Kõrtonilt.
et oli nagu ingliskeelne originaal ja kõrval oli itaaliakeelne tõlge, et oligi niiviks välja antud. See, see, et tehakse küll sellise. Prantsused teevad väga palju keeleõppe. Ja see kogu niiviks keeleõppe jaoks. Muide, üks asi, mida me aega kui tasapisi täis saama, üks asi, mis ma tahtsin nagu välja tuua kuidagi, no, pärast üle lugedes endal jäi silma ja tegelikult tekitas sellise emotsiooni või sellise, võt selle sama mõtte, et, no, et kui mustades värvides need asjad võivad olla või välja paista või see tõlkimise hetkel nagu ei mõelnud või saanud nii tähele, aga pärast kui ise ennast ta vabustas see, see on siis loost Livadnõi loost teine kolonisatsioon. Livadnõi muide on ka meeletud produktiivne autor. Livadnõil on 75 romaani, 15 jutustust ja 21 juttu ja kõik need praktiliselt kuuluvad ühte suurde sarja, ekspansia, ekspansioon, galaktika ajalugu. Ja Livadnõi on siis hästi lähedal, tegelikult Livadnõi elab Pihvas. Ja tohutult produktiivne. Ja tema loos on siis niiviis, et saadetakse need tegelased seal väiksele planeedile, kus on siis sõda üle käinud, mis on täiega segi pööratud. No, et seal on praktiliselt ainult surm ja siis need seadmed, mis seal veel surma külvavad. Et siis loen selle mingi lõigu ette, et see taust nagu saaks aru saada, kui kes ei ole lugenud veel. Sõda oli heldel käe üle tioone käinud, pillutades kõikele tunnismärkama arutust hullusest. Puude lehestik näis laiguline, paiguti seisid taimed surnud kuivetute luukeredena ja kui kõigil neil olid mingid laadi arengudefektid. Siia heidetud steriliseerivad pommid ei hävitanud mitte ainult kogu kohaliku mikrofloora, vaid olid tugevalt moonutanud ka ellujäänud eluvormide pärilikust. Leidus ka teissuguseid märke sõjast. Küll siin, küll seal nägi rüht paljaid põlenud maalappe, millest turitasid välja purustatud soomukite konstruktsioonid. Sellistes kohtades vaisest eravalt ja ebameeldivalt rääsunud masinaõli järele ning ümberingi külvatud lehtrid varjasid enda põhjas surnud seisovee lompe. Et noh, siukene maastik, eks ole, ja siis nad on seal praktiliselt turma ohus. Siit taladi algus kõrnudest praktiliselt korralane. Ja millega see siis nüüd see lõik lõpeb, on siis see, et sellistele üksikasjadele vaatamata hingas kogu viisik täie rinnal, tegu oli vangidega, sõjalangidega, kes saadeti sinna puhastama. Ja Knedeshev ülerahvastatud hiigelinna kasvandik nakatus üldisest meeleolust ja vahtis ringi silm nähtava vaimustusega, nagu oleks sattunud tavaliste surelike jaoks suletud rahvusparki. Nagu paradiis, sosistas ta vaeva kuuldab. Ja see oli see koht, kus ma jäin nagu mõtlema, et varas nagu sõike šokk. Andeks, aga kui perses peab ikka elu olema, et sa oled siruksest kohas nagu paradiis. Taustsüsteemi vaata teissega. Ja see on no, täiesti nagu lööb nagu selle asja pea peale, et siuksest kohas nagu jah, nii viisi lõhata, eks ole. Miljoni linnas ei pruugi üldse loodus olla. Nii, aga jah, et võib-olla siis kahe sõnaga veel lõpetuseks nii palju, et jah, seal Venemaalt tuleb terve plejaad, tundub uusi noori autorid, noh, võib-olla kõik ei ole ka nii noored, aga vähemalt uued autorid. Hästi palju naisautoreid. Eesti keelde, keda on tõlgitud, Maria Kaalina, eks ole, on juba tõlgitud. Tatjana Toomah, Talja Tuškinovskaja, kes elab muide Riias. Vera Kamšaa, Natalia Ossojanu, Julia Ostapenko, K.A. Teerina, kelle kohta ei ole peal mitte midagi teada, tegelikult on see K.A. Teerina Katerina. Nagu kaks esi tähte on, eks ole. Ta on tegelikult siis sellekski raamatus avaldatud Aleksandr Pacilo abikaasa kirjutab vist kõige rohkem, ütleks, et fantasy. Darja Sarubina, Julia Soonis, et hästi palju naisautoreid tulnud. Ja siis jah, neid nimesid ka, kes siingi kogumikus on olnud Benediktov, Pacilo, siis on Sergei Tšekmajev. See oli siit maailma siis ja antoloogiat ka koostab. Ilja Novak, Vladimir Arenjev, Aleksandr Jelena Belash, Mike Elprin elab USA-s, Mike.
Arenja on Ukrainast, Novak on Ukrainast, Ossojan oli Moldaaviast näiteks. Juri Nesterenko, kes meil oli selles eelmises Marmastame maad kogumikus, Maksimo Kopšun, Anton Perlushin, Mikhail Saveličev, Dmitri Kazakov ja Evgeni Karpušev, no, terve rodu nimesid, kes ei ütle, no tõesti nii nagu Lauri kirjutas, et ütle meile mitte midagi siin. No vähemalt nad ei ära kõik ainult Moskvas, nagu selle raamatu enamus. Hästi paljudel loed, eks ole, no sündisin Minskis, nüüd elan Moskvas. Sündisin kuskil, ma ei tea, no nii nagu see Lukjanenko, eks ole, Kasahis sündinud, on elan Moskvas. Et hästi palju ikkagi lõpuks on sinna Moskvasse kuidagi jõudnud. Ja nüüd tulles siis selle teema juurde ka, et mina olen olnud raskustes sellel kogumikul kasus kaane pealt ju ära see venekeelse ulme antoloogia. Et no, minu käsi ei tõuse sinna kirjutama vene ulme antoloogia sellepärast, et noh, tõesti nad ei pruugi olla kõik venelased, kuigi nad kirjutavad vene keeles, avaldavad peamiselt antoloogia sarjas Ruska ja Fantastika. Aga kõik nad venelased ei ole, ei saa päris niiviisi kokku võtta. Esimestel oli kirjas venekeelse ulme antoloogia. No keegi küsis, et mis nad on tõlkimata venekeelne. No seda nagu ka ei saa panna, me seekord ütlesin, et kuule ära pane üldse, kõik teavad, kus keeles ma tõlkin ja las siis olla lihtsalt, et on kogumik või antoloogia. No, nii on. Et pärast on jälle miski jama, et tembeldad kedagi venelaseks, kes ei taha, et teda venelaseks tembeldatakse või vastupidi äkki. Et, no, kui Veiko, aga ma küsin selle venelaste kohta siukse asja veel, et aga kuidas siis on tunne, et kas on need uuemad ja nooremad, kõik see, kes siin ette lugesid need tunnematud nimed, et kas nad siis kirjutavad teistmoodi ka kuidagi, et kui vaadata näiteks neid ma arvastame maalugu, siis on ilusti näha, et nõukogudeaegsed lood on ikka siukse hoopis nunnumad ja siukse hoopis kangelaslikumad ja uuemad on ikkagi siukse julmemad ja siin on ka üsna siukse noored autorid, kes kirjutavad ikka väga vihased tekste, et tead, no ega nad nõukaised tekste loomulikult enam ei kirjuta. Aga on mingi meelelaadi muutus või mingi, ma ütlen pigem või siukene, et see on ikka tugev, et see on... Nii seinas, seinas ja vist kõike. Terve suur ports on ju siukse asju, mida me ei tõlgi, ei hakkagi ilmaski tõlgima, mina ei tea, seda kõik kindlasti ei loe isegi seal neil. Terve suur ports on ju siukse, kes tegelevad nii-öelda selle restauratsiooniga, ehk siis ikkagi, noh, suurim geopoliitiline katastroof oli Nõukogude Liidu lagunemine. Ehk siis ikkagi hästi mitmed autorid tegelevad siia maani selle teema lahkamisega, kuidas suur Vene impeerium ikkagi ja no, kes siis kõiki allutab ja vallutab ja noh, see on täiesti omaette siukene alažanr. Et noh, seal on kõik ilmselt. Jah, ilmselt seda väga suurt helgust, noh, mina ei tea, tegelikult seal me arvastame maad, seal oli ka uuelantse suurus, natuke oli seda, et ma ei ütleks, et ei ole. Teha kirjaks, et Vene sovinistlikulme ja... Ei, seda kovalt saaks teha, üldse ei ole mingit küsimus maal. Täitsa saab. Nii, ma ei oska ausalt öelda väga palju rohkem rääkida, ma olen terve selle tunni nüüd ära täitnud. Et pange ennast veel pärast ära minnes kõik raamatusse kirja, kes veel ei pannud kirja, kes tahab midagi küsida, kõik, kes tulevad kõrtsu, me saame rääkida, kõik, kes tahavad raamatuid osta, pöörduge Eva poole, Eva kuskile läksid ja kuhus. Ja pange jah pudelid sinna rasti ja võtame tõmmele täna osa.